สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน testing methodologies ข้างใน Django ครับเราเห็นว่าข้างในโปรเจกต์ของเราครับจะมีเห็นว่ามีไฟล์ของ test มากับแอปพลิเคชันของเราครับเราจะตั้งใจบน focus test ครับไม่จำเป็นต้องเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ของ test แต่แค่อยากแสดงว่าผมจะเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้เพราะว่าผมแค่อยากแสดงว่า testing ในสมัยก่อนใช้อย่างไรครับวิธีคืออะไรครับ so ในสมัยก่อนในอดีตครับถ้าเกิดว่าเราทำ testing จำเป็นต้องคลิกข้างในเว็บไซต์ของเราแล้วก็ใช้ตาของเราและเห็นว่าถ้าเกิดว่านี้ถูกหรือไม่ถูกไม่มีวิธีอัตโนมัติครับ so ทีเด็กโอเคอันนี้คือ main site ดูถูกต้องครับโอเคอันนี้ดูถูกต้องครับและมี ceiling ดูถูกต้องครับแต่อันนี้ฟังก์ชัน list view มาทั้งหมดแล้วครับและอันนี้ฟังก์ชัน update view ดูถูกต้องครับและมี delete function ดูถูกต้องครับแต่จริงๆใช้ตาไม่มีวิธีดีครับจำเป็นต้องใช้ควรใช้วิธีอัตโนมัติครับแล้วก็เราจะเรียนรู้ว่าใช้ Django วิธีอัตโนมัติอย่างไรครับ So we're going to write and run our own tests. So testing tools. And when we come into testing tools, I want to go to the part that goes to self.client.get. And I think that's in the next one. Sorry. So testing tools. There we go. I want to go into our test client. So ข้างใน Django มี test client built in. เลยใช้วิธี just trying to find the section of documentation. A little bit lower. And there we go. Test case features. ผมอยากตั้งใจบน test case นี้ครับ so I'm going to copy all of this. This is really, really important. และ unit test จะเปลี่ยนไปถึง test case เพราะว่า Django จะทำ Django test case ที่นี้ This is really an extension อันนี้คือ extension ของ unit test. so ใช้นี้ได้ครับ so ข้างในนี้มี client แล้วครับ so ถ้าเกิดว่าผมใช้วิธีนี้คล้ายๆกันนี้ so I'm going to copy all of this and we're just going to change it up a little bit so we can use simple test จะลบ unit test และใช้ Django test case ข้างในไฟล์จาก django.test และข้างในนี้ผมจะลบ client จากที่นี้และเปลี่ยนไป client ที่นี้ถึง self เพราะว่าอันนี้ built in ข้างใน Django แล้วครับ so self.client self.client there และสำคัญมากจากเรียนแล้วจาก Python module test เป็นคำศัพท์เฉพาะมากครับอันนี้คือสำคัญมากครับจำเป็นต้องเพิ่มทั้งหมด test หรือจำเป็นต้องเรียกทั้งหมด test คือ test underscore something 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 that's what we need to have as our format for this so just going to fix the positioning and get all the alignment right และข้างในสถานการณ์ของเราครับมี get default อันนี้คือ get default และถ้าเกิดว่าผมอยากเช็ค first app จะ first app default ที่นี้ครับ so คิดว่า simple test ก็ได้ครับถ้าเกิดว่ามี wing server หรือไม่มี wing ก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ testing Python manage และเขียนว่า test และ test อะไรครับ test first app ถ้าเกิดว่าเขียน test ก็ได้ครับเขียนแบบนี้โอเคก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่ามีแค่1 application มีแค่1 first app แล้วก็มี test file ที่นี้ครับแต่ถ้าเกิดว่ามีแอปอื่นๆอันนี้จะ test ทั้งหมด application ข้างใน project ของเราครับจะ test ทั้งหมด application ข้างในนี้หลังจากทั้งหมดนี้ครับจะไม่มี test นี้แค่เราจะตั้งใจบน test ของ function test ของแอปนั้นครับ so really here ถ้าเกิดว่าผมอยาก specify เขียนว่า first app ที่นี้และเหมือนกันครับอันนี้โอเคไม่เห็นดู output ดูอย่างไรครับมีแค่2จุดที่นี่อันนี้สำคัญหรือไม่สำคัญสำคัญมากครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป HTTP code จากที่นี่ถึง201ครับเป็นจะไม่ผ่าน test จะแพ้ test ครับ so it'll fail the test เพราะว่าอันนี้จริงๆเป็น200ครับ so if I look up HTTP status codes เราจะเห็นว่า status codes list of HTTP status codes จะเห็นว่า200คืออะไรครับ200คือ okay so sorry 200คือ standard response for successful HTTP request cool awesome 200 is good 201
the request has been created or been fulfilled resulting in the creation of a new resource ในสถานการณ์ของเราครับไม่สร้างresource ไม่ครับแค่เราจะอยากเช็คถ้าเกิดว่าอันนี้จริงๆหรือไม่จริงครับถ้าเกิดว่าพยายามไปถึง A B C D อันนี้ไม่มีข้างในแอปพลิเคชันของเราครับอันนี้คูณกลับ404หรืออื่นครับ so let's take a look at that and maybe it'll return a 404เปลี่ยนไปถึง200 and we'll just see what happens so อันนี้คือ return 404เพราะว่าไม่มี A B C D ข้างใน project ของเราครับ so we can automate our testing ในสถานการณ์ของเราครับ let's bring this down and I'm going to change test to test homepage let test this will be test first app page okay cool และหลังจากนั้นจะ test first app list view และอันนี้คือ book list view และหลังจากนั้นอยาก test first app list class อันนี้ function view อันนี้ class view so book list view จะดูอย่างไรครับ so ตอนนี้มี C test ผ่านแล้วครับมี1 2 3 4และข้างหลังมี ran 4 test in 0.28 or 0.028 seconds okay so we can keep going let's do the detail page okay oh wait a minute ถ้าเกิดว่าผมอยากทำ detail page ใช้ book list book detail แต่จำเป็นต้องเพิ่ม slash เบอร์จำเป็นต้องเขียนว่าเบอร์ที่นี่แต่จริงๆจะมีหรือไม่มีครับเราจะเห็นว่าที่นี่ let's try it okay status code 404ที่นี่ครับ line 27มาจากที่ไหน line 27 so line 27ที่ไหนมีปัญหาที่นี่ครับ so this test ไม่ผ่านครับ test first app ขอโทษครับ detail view และ detail class ควรใช้แบบนี้ครับขอโทษ let's just run it make sure one more time และเราเห็นว่า test first app detail view ไม่ผ่านครับทั้งหมดตรวจไม่ผ่านครับ and this one we haven't changed yet so if we go to book detail view here and do a number 1 here this will fail as well so we'll get 2 failures oh no fail let me see test ผ่านแล้วครับ fail ที่ไหนครับเพราะว่ามี400 เพราะว่าไม่มีเบอร์1ที่นี่ครับ so we don't have a page 1 there there's nothing like a page 1 there even if we did that we don't have a number 1 in our project เพราะว่ายังไม่สร้างหนังสือครับสร้างหนังสืออย่างไรครับที่เด็กครับจำเป็นต้อง import หนังสือข้างในนี้ครับ import ได้ครับ so from first app models import book และข้างหลังที่นี้ book object equals book.objects create อะไรครับ create book โอเคข้างบนที่นี้ครับผมจะสั่ง book equals title เป็น Sherlock Holmes และนักเขียนของ Sherlock Holmes author คือ Sir Arthur Conan Doyle และ published เมื่อไรไม่รู้จะเขียนว่า2020 10 และ number of copies เขียนว่า50 cool now ใส่ใน book ได้ไหม we'll run this again okay cool มีปัญหาข้างในนี้ type error create takes 1 positional argument but 2 were given และตรวจสอบนี้ไม่ผ่านครับ so it runs all the tests even though มีปัญหาข้างใน1 test และ2 test อื่นครับ so there's a validation errorขอโทษครับ there's an error ข้างในนี้ test first app detail view มีปัญหาและมีปัญหาข้างใน detail class so ทีนี้จำเป็นต้องเพิ่ม star เพราะว่าเป็น keyword argument และเราจะ print book object ทีนี้ครับและหลังจากนั้นจะมี print book object Sherlock Holmes written by so สั่งแล้วข้างใน database ของเราครับ so we have 1 test that now failed
so ดูอย่างไรครับเพราะว่าอันนี้ใช้เบอร์1ทีนี้ครับ book object เป็น id ของนี้คือเบอร์1แต่จริงๆไม่อยากใช้เบอร์ข้างในนี้ครับจริงๆควรใช้ book object pk so if I do book object pk here และจะเขียนว่าทีนี้ book object primary key okay book object primary key เบอร์1ครับ awesome now that test passes แต่ I'm going to copy or comment out this one for nowซับซ้อนนิดหน่อยครับ let's just run these again so we don't get the failures and now we have book object primary key 1 awesome แต่จริงๆไม่อยากใช้ book ข้างในนี้ผมอยากใช้ book ข้างนอกเพราะว่าผมรู้ว่าผมอยากใช้ book หลายครั้งครับ so ทีนี้ book ข้างบน and let's just see if we can do self dot book และหลังจากนั้น okay cool it still works ถ้าเกิดว่าเขียนว่า book ธรรมดาครับแบบนี้จะมีปัญหา book is not defined เพราะว่า book อยู่ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าข้างใน class จำเป็นต้องใช้คำศัพท์ self ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้สิ่งที่ข้างในคลองนี้ครับ so self dot book there we go so ตอนนี้มี book object และ book object dot primary key มี book detail จำเป็นต้องเหมือนกันทีนี้เพื่อ class ครับ so we're going to do the same exact thing in our class และจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ and we're going to change this to book object dot pk ทำไมไม่ใช้ self ทีนี้ครับเพราะว่าข้างใน function ครับข้างใน function ไม่จำเป็นต้องใช้ self เพราะว่า function จะเห็นที่เด็กข้างใน function ครับ so it'll look inside the function ที่เด็กครับแล้วก็หลังจากนั้นไม่เห็นข้างใน function จะไปข้างนอก function แล้วก็หลังจากนั้นจำเป็นต้องใช้ self ครับ so now we run this and we pass all 6 tests cool now we are cooking so detail view ดูดีครับ so now I'll do my create view และข้างใน create view ผมจะใช้วิธีคล้ายๆกันนี้ครับ so we'll do a define let's give us some more room here test underscore first app create view และข้างในนี้มี self และข้างในนี้ผมอยากใช้ URL ของ create so I'm going to do a response equals self dot client dot post well dot ที่นี่มี create view list view ที่นั้นที่เด็กอยากใช้ first app view ผมจะรู้ว่าถ้าเกิดว่ามี page ถูกต้องหรือไม่ถูกครับ slash book underscore create underscore view และ self dot assert equal response dot status code คือ200ครับ all right let's test this and see make sure we get 7 passing tests cool 7 passing tests so create view ถูกต้องครับและข้างใน create view ตัวนี้ผมอยากเช็คถ้าเกิดว่าใช้ create book create so this will be an actual create view so this will be a create book so this will be a post or create post และข้างในนี้จะผ่านคำศัพท์ book เพราะว่าผมอยากใช้จาก URL สั่ง book และทีนี้เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so หลังจากนี้ book is not defined ผมลืมคำศัพท์ self dot book โอเคผ่าน self dot book ทีนี้ assertion error 302ไม่เท่ากัน200เขียนว่าทีนี้200แต่302คืออะไร302คือfound previously moved temporarily okay so tells the client to browse to another URL the URL in this practice temporary redirect to the original so this is a redirection from one to another ใน view ของเราครับเราใช้ create view ที่นี้และหลังจากสั่งถูกต้องครับเราใช้วิธี redirect และทีนี้เป็น302 so good news it is doing what we want อันนี้ถูกต้องครับ so we can change this to 302 this is good alright ใช้ class view so I'm going to copy this one
และใช้ class view อย่างไรครับ create class view or class และทีนี้ก็ได้ครับเปลี่ยนไปทีนี้ถึง book create view และ status code 200 so that should work และมี8 Gauss test ผ่านแล้วครับ and now we'll do the same thing เราจะทำเหมือนกันทีนี้ครับ so let's do this one now create class post และทีนี้เขียนว่า book create view alright เราจะเห็นดูอย่างไรครับ and we pass all 10 tests awesome ถ้าเกิดว่าอันนี้201ครับไม่มี redirect เป็นวิธีอื่น move permanently ไม่มี201เป็น302ครับ so 302 is the correct one so my create view from the URL is right ถ้าเกิดว่าผมอยากเช็คจริงๆเช็คได้ครับข้างล่างทีนี้ครับผมอยากใช้ book object equals to book.objects.get pk equals to actually let's do this real quick so print response so we'll take a look at that one a little more in depth let me response ที่นี่มี URL ที่นี่ครับ so ผมจะดูว่า URL จะใช้ status code 302และ redirect ถึง detail view เบอร์1ครับ so what I can do here is to get the pk book underscore pk equals response.url.split และ split โดยนี้ครับและผมรู้ว่าผมอยากใช้ slash เป็น delimiter และผมอยากใช้สุดท้ายครับ I want the last value so จะใช้ -1 for indexing และ print book pk และนี่คือ book underscore pk and we'll see what that looks like and มี book pk เบอร์1ครับ so ข้างในนี้จะรู้ว่าถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ book underscore object equals to book.objects.get pk equals to book underscore primary key let print book object และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ now we have from our response redirect มี URL parse แล้วก็มี book 1และหลังจากนั้นเราเก็บข้อมูล book 1จาก database ของเราครับใช้ API ข้างใน Django แล้วครับ so now I can see self.assert equal book object dot title เท่ากัน self.book dot title อันนี้เท่ากันกับนี้หรือเปล่าครับ and we'll see test first tab okay it all passes awesome so I can still do that quality of test right here as well so จะลบนานครับ and we can do another test inside of there if we wanted to and that same test should apply for all these other ones as well so if I copy that down put that in there and we run this again all these tests should pass again cool ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้ถึง author เพราะว่าผมรู้ว่าผมอยากพยายามแพ้ test แค่อยากแสดงว่า Sherlock Holmes ไม่เท่ากัน Sir Arthur Conan Doyle อันนี้แสดงว่าไม่เท่ากัน so we know that this is working properly and we do it again and now we have our test passing cool okay จะทำ update view so ข้างใน update view คล้ายๆกัน create view so first we're going to do our update view ทีนี้ครับและเราอยากรู้ว่าupdate view จำเป็นต้องใช้เบอร์ข้างในนี่ we need a variable in here so I want to get a update view for a particular book so book object equals book.objects.create สั่งอีกหนึ่งครั้งครับและใช้ book ทีนี้ครับและ book object primary key และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so we're going to change this create to update so เราแค่อยาก test ถ้าเกิดว่า page จะ load หรือไม่ load ครับ
so let's check that out and book is not defined ขอโทษครับจำเป็นต้องเขียนว่า self.book ผมลืมครับ and all 11 tests pass ถ้าเกิดว่านี้เขียนว่าไม่ถูกเราจะพยายามไป book update view และถ้าเกิดว่าจะเขียนไม่ผิด or เขียนผิด it's a 200 that we're looking for so we know this test is running and this test is working because we're coming from test first app update view cool so it's all looking good so far และ copy นี้ครับและ let's just try and do the update class so update class และข้างในนี้มี create ที่นั่นครับมี book สั่งแล้วครับ so what I want to do now is I want to be able to update this with a new book ผมจะสั่ง book ใหม่ครับ so สั่ง book ใหม่ครับ and we're going to call this new book and we're going to say Sherlock Holmes this is now James Bond and we're going to keep everything else the same doesn't matter I just want to update the title so เขียนที่นี่เขียนว่า book ได้ครับและข้างในนี้ผมอยากเห็นว่า print response และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so I'm going to copy out that keep that status code out แล้วก็เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ alright so book is not defined whoops self dot new underscore book ขอโทษครับbecause it's the new book we want to add ขอโทษครับ okay so this is not working เพราะว่าผมไม่เห็น get จริงๆควรใช้ post และขอโทษครับไม่ต้องใช้ self dot new book เขียนแบบนั้นได้ครับ and then when we run this test we'll be able to run it like this and we see จริงๆเป็น status code 302ไม่มี200ครับ so we can print our response URL และ response URL first book detail view 1ที่นี่ครับและเราเห็นที่นี่ถ้าเกิดว่าใช้วิธีจากข้างบนได้ข้างบนเขียนได้ครับ so we can move all of this down and now we can see ที่นี้ผมจะเขียนว่า new book object or updated book object และจะเห็นว่า print updated book object และเราจะเห็นว่า James Bond เป็น title ใหม่ครับ so it's the new title is right there และถ้าเกิดว่าผมอยาก compare เตรียมX there and here I want 302ข้างบนและข้างล่างผมอยากใช้ self dot assert equal คือ updated book object dot title คือเหมือนกันกับ self dot new book title และดูอย่างไรครับ alright so all of that is working let's run it one more time a little bit cleaner และเราจะเห็นว่าทั้งหมด test ผ่านแล้วครับ okay so let's move on to the class-based view so control C และ control V update view this is our class-based view class post เขียนว่าข้างบน create class post yeah okay so this is our update class และเขียนว่าที่นี่ book update view อันนี้คือถ้าเกิดว่าอันนี้แค่ตรวจสอบถ้าเกิดว่าหน้าถูกต้องครับและอันนี้ตรวจสอบถ้าเกิดว่า function ถูกต้องครับ so book update view there we go so let's test that out and we have all of our tests passing so update class whoops update อันนี้ควรใช้ update itself ไม่ใช้ class there we go so we should have 14 tests that pass awesome and we are good to go and สุดท้ายครับมี delete view ครับ so function or delete และข้างในนี้ define test first app delete view self response equals to อะไรครับมีทั้งหมด whoops ขอโทษครับใช้วิธีนี้ได้ครับ so I can copy this whole thing ผมอยากรู้ว่าถ้ามี delete นะถูกต้องครับ so book delete view ที่นี้ and let's see if that works so 15 tests pass they all work
และถ้าเกิดว่าผมอยากใช้นี่แล้วก็แสดงว่าไม่ถูก perfect I get test first app delete view ผิดครับ so perfect that works now I'm going to test the actual delete function และทีนี้ delete และผมอยากจริงๆลบ delete so I want to actually delete this และจะเขียนว่า book underscore object dot delete และอยากเขียนว่าทีนี้ควรไป response 404 so let's do 200 first and we'll see what happens and me 404 cool so อันนี้แค่ทำกิจกรรมอะไรครับสร้าง book แล้วก็ไป delete page ของ book เราลบ book จาก back end ครับและ response คืออะไรครับจาก back end มี response 404 so we created it and then deleted the same book and now we get a 404 so ลบจาก database จริงๆครับ so now I can do the same thing with my class function and see how that looks and now what I also want is this should have a response to a response. Let's take a look at what the response status is. Response status code tini cup. So จะลบ tini แล้วก็เราจะเห็นว่า response status code ดูอย่างไร So I get a success page. So it's a reverse success page. Back to where. Let's take a look at where it goes to. Print response.url and we'll see where it goes. Whoops. ขอโทษครับผมเขียนผิดครับจำเป็นต้องเขียนว่า post ทีนี้ครับขอโทษครับ so I need to change that up to post and there we go that's what I'm expecting is a 302ทำไมครับเพราะว่าอันนี้ post จะทำ redirect ถึงหน้าอื่นครับ so response.url เราจะเห็นว่าดูถึงbook list view so อันนี้คือถูกต้องครับ so now we can say self.assert equal response.status code คือ302อันนี้คือถูกต้องครับและถ้าจะ delete book อันนี้เหมือนกันครับเพราะว่าทำ post ที่นี้ไม่ต้องเช็คที่นี้ไม่ต้องทำกิจกรรมอันนี้ครับ so we can delete all that and we have our test again so we did a post here now all I'm going to do is copy this instead of a get. It's very important to know the gets from the posts and know that I'm doing a get versus a post. Le tini pomja kienwa delete class view. Le tini delete underscore class. Le ja plien by delete view tini tung book delete view. And we should have the same exact thing plus 2 tests more 18 tests in total. So I hope that helps ทั้งหมดปิดแล้วครับทั้งหมดเสร็จแล้วครับเราสร้าง book ทีนี้ครับแล้วก็ใช้ทีนี้ให้ใช้ new book for new update แล้วก็สร้าง book ข้างในฟังก์ชันอื่นๆเราตรวจสอบทั้งหมดฟังก์ชัน CRUD ของเราครับมี list view มี detail view มี create view มี update view และมี delete view alright ถ้าเกิดว่ามีคำถามทำได้ครับเขียนได้ครับบน YouTube หรือบน Facebook และผมหวังว่าอันนี้ช่วยให้เข้าใจตรวจสอบ Django project ของเราอย่างไรครับ and we'll see you next time bye everybody